Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddiɓe diina Islam, mi salmino, mi landike si ɗon e jam. Musidɗo mon o woni ko hewti ɗo no tori ballal walliteede fii paykun men hino nawni. Ko honɗun woni sabu nawnugol makko ngol? Himo iwude ka ngesa fulawa, o yani, koyngal ngal barmi. Ɗun woni sabu ngal foppu maggal ngal ɓuuti, ɓurii hitaande nii. Men ɗaɓɓii lekki haa men ronki ka fulawa ton. Woni ko jinna, ɓe inna ko ɲanne, men ɗaɓɓii lekki haa men ronki. Kono Allah subhanahu wa taala ndikkinaali tawo. Men arii Conakry, men naɓii mo ka labutaane, alhamdulillahi no jaasude. Kono ɓe inni ɓe gaynay fii ɲawndugol paykun kun, kono ko maa opération. Haray non ko opération mo 25 millions, ɓe wi'i men ko ɗun ɲawndata paykun kun. Haray non feere nden ɗuuɗaa, meɗen torii ballal walliteede sabu Allah, hooti Annabiijo. Wallitee men waɗon sabu Allah fii no kun paykun ɗoo ndikkira. Kono julɓe ɓen fof, men torike on, kala hiiɗo oo vidéo ɗoo, kala ko hewti, men tori on ballal sabi Allah, hooti Annabiijo. Men duwanii on, meɗen weltanii on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.